Hai guys, Assalamualaikum. Kalau nak tahu, inilah Sungai Siak. Sungai Siak ni dalam tempatnya. Sebab apa saya cakap dalam? Sebab kapal tanker ni boleh keluar masuk ke sungai ni. Yang terlihat sekarang ni kapal tanker lewat dengan bermuatan kontainer. Walaupun banyak muatannya, tapi tak kandas. Itulah sebab saya cakap sungai ini dalam. Tapi lebih dalam lagi rasa cintaku padamu. Ini parah nih.